Ito na guys, so ang kulay ng hydrangeas for fall season. Yeah. And after a month, then mag-dry na ito. Then iti-trim ko naman for next year. Yan na. For next year sa spring season para mag-bloom siya again. Yung mga leaves na yan, malaglag yan, at saka yung mga stem, i-ano ko yan. I-trim, i-ano ko, putulin ko yan. Then, kasi dormant ito. Dormant plant. See? I like the color. That's the color of the fall season. So pretty.